Бачым уноч, зброя ў кішэнях, нас гоняць, скуюць па абодва бакі. Для іх мы не людзі, для іх мы мішэні. Так мы не людзі, мы шэрыя цені. Так мы не людзі, мы ночы багі. І цягнуць нас па свеце хмельныя салодкія словы. В ушах свістае вецер. Зброя, золата, кабеты. Імкнемся нячутна, як цені, як здані, нібыта адно да аднога прыкуты. Сем зорак у нябёсах, сем набояў на гане. Апошні набой сабе пакідаем, не варта, каб бачылі нашы пакуты. І цягнуць нас па свеце хмельныя салодкія словы. В ушах свістае вецер. Зброя, золата, кабеты. А грошы гэта проста смецце, не вартыя, каб спяваць аб гэтым. В ушах свістае вецер. Зброя, золата, кабеты. Зброя, золата, кабеты.